Posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 25 October 2024 pa Times, ndipo nkhani zimenezi zachitika lero lino. Takhalani pompo kuti musatire kuti kodi lero kwachitikanji. Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa, koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo la milandu lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu avote. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda wati ndondomeko za chisankho zikhale zopanda banga. Ndipo mu nkhani zina, chipani cha UTM chapempha apolisi kuti amasule msanga mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu mzinda wa Blantyre lakana pempho lakuti lipereke chiletso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisamagwiritse ntchito chiphaso cha unzika ngati chovomerezeka kuti munthu avote. Popereka chigamulo mu mzinda wa Blantyre, ogamula mlandu a Mandala Mambulasa walamula kuti bungwe la National Registration Bureau lipeze njira yakuti aliyense alembese mukaundula kuti adzavote. Izi zikutanthauza kuti bungwe la NRB likuyenera kumalembesanso anthu chiphaso cha unzika m'malo olembesera kalembera wa mavoti, chinthu chimene sichimachitika m'mbuyomu. Anthu ena asanu ndi amene adakatengera nkhaniyi ku bwalo la milandu. A Felix Tambulasi ndi mmodzi wa maloya a anthuwa ndipo adayankhula motere ndi Isaac Salima. Kuti muone nkhani chamene akhalira, anthu amene mayimirira amafuna kuti azavote chaka chamawa. Ndiye chifukwa chakuti no iwo aja mona kuti nosana alembe aja a bureau asanalembese ku bureau, pamene panali vuto kono khoti lanena kuti iyayi, anthuwa ali ndi ufulu wovota. Chimene chichitika tsopano choti no Mmalawi aliyense, kaya ali ndi national ID kaya alibe, ali ndi kuti kulembesedwa kuti azavote chaka chamawa. Anthu amene wawa azipita ku masenta kumene kuli aja anzathu a MEC, komanso kuzakhala pomponso anthu aku bureau, National Registration Bureau, azikalembesedwa ndi aku bureau. Akatero aku NEC, aku MEC azikalembesa kuno for the purpose of voting. So kwa ifeyo chimene timachifuna kwenikweni chakwaniritsidwa. La Malawi Electoral Commission a David Matumika Banda adati iwo ndi okhutira ndi chigamulochi. Ineyo ndinene kuti ndili wokondwa chifukwa chokuti ndakhala wodabwa kwambiri khoti idakapereka chigamulo choti pakhale chiletso choti bungwe la Electoral Commission liyime kaye ndondomeko imene yayamba kale, imene tikulembetsa anthu kuti azaponye voti 2025. So ndili wosangalala kwambiri kuti khoti yagamula bwino komanso yatsata malamulo amene amatsatidwa kuti chiletso chiperekedwe kapena chisaperekedwe. Chimene chikutanthauza chonena kuti khoti tsopano, ifeyo monga Electoral Commission tipitiriza ndondomeko yathu yolemba anthu kuti azaponye voti 2025. Komano a NRB, khoti lanena kuti ayike ndondomeko zoonetsetsa ndithu kuti munthu aliyense amene ali wothekera kapena ali ndi zoyenera zoti alembetse chisankho, iwowo a NRB aonetsetse kuti anthu amenewo alembedwe mukaundula wa nzika za dziko lino. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Mayi Joyce Banda wati ndondomeko zonse zokonzekera chisankho cha chaka chamawa zikhale zopanda chinyengo komanso zovomerezeka ndi onse. A Banda, omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha PP, ati kuletsa anthu ena omwe akwanisa zaka zovota kuti asavote zili ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko. Apa iwo apempha magulu onse, kuphatikizapo boma, kuti lionetsetse kuti pali njira zothandizira Amalawi kulembesa mukaundula wa voti kuti adzaponye voti. Izi ndi zina mwa zomwe anauza mtolankhani wathu Jona Pankuku. Ifeyo ngati Amalawi tipeze njira yakuti aliyense amene ali mMalawi, ngati akufuna kuzavota, wakwana malinga ndi malamulo age yoyenera kuvotera, ayenera azavote. Zingachitike bwanji? Kuchitika kwache ndikosavuta. Iwo amene ali ma MP athu ndi amene anapanga lamulo limeneli. Ife tumene koyambirira kujatu kuma 2004 timangopita, timangovota, timanaonesa chanzika. Ngati tiye panopo, ngati chanzika ndi chimene chili hindrance yokuti Mmalawi asanjoye ufulu wake, asakavote, ndiye ndi ma MP athu amene anapanga lamulo limeneli. Ali ndi mphamvu zonse kupanga malamulo, alinso ndi mphamvu zonse kusintha malamulo. Ineyo pempho langa likhoza kukhala lonena kuti pa MP athu, zipani zonse, mukhoza kukhala pansi, iyang'aneni ili vutoli, pasazapezeke anthu osavota chifukwa chokuti sanathe kupita kukavota chifukwa analibe chanzika. Ndiye kuti aliyense amene akufuna kukavota azavote. Kuti zimenezo zichitike, kasonkhaneni ku parliament ko mukayuse lamulo limeneli. Tichite chotheka kuti Mmalawi aliyense azavote chifukwa ndi ufulu wake. Kulephera pamenepo ndiye kuzakhala zija zipwirikiti zija zotamba komweko mukuvota uku mukugenda na miyala. Zimene zija zitha kuchitidwa avoid. Tinapangatu chisankho last time chokoma kwambiri. Timpemphe Yehova panoponso atithandize zikhale zomwezo, tisachite zina zoziyamba dala kuti anthu azizalira, kuti anthu azizamenyana. Chipani cha UTM chapempha apolisi kuti amasule msanga mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Chipanichi chanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe chinatichititsa makamaka mu mzinda wa Lilongwe Lachisanu. Taonga Sabola ali ndi zambiri mu lipotili. Apolisi ananjata mlembi wamkulu wa chipani cha UTM mayi Patricia Kaliati Lachinayi powaganizira kuti amachita upo ofuna kupalamula mlandu waukulu. Ndipo Lachinayi mayi Kaliati adagona ku polisi ya Lingadzi ku Area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Mmawa wa Lachisanu mayi Kaliati anawatengera ku likulu la polisi ku Area 30 mu mzinda wa Lilongwe asanawatengere ku Lilongwe Police ku Area 3. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe Lachisanu kumasana, mkulu woyang'anira achinyamata mchipani cha UTM aPenjani Fredokiss Kalua apempha apolisi kuti atulutse aKaliati. A Felix Njawala ndi mneneri wa chipani cha UTM ndipo akufotokoza. Ifeyo ngati chipani ndikukhudzidwa kwambiri ndi kumangidwa kumene amangidwa a secretary general athu Patricia Kaliati, makamaka chifukwa cha mmene zachitikira. Monga tonse tikudziwa kuti anatengedwa dzulo, koma dzulo lonse anakhala osafunsidwa mafunso, osapatsidwa mlandu mpakana kufika tsiku la lero. Ife tikuona ngati mchitidwe umenewu ndiwongofuna kukhazika chete zipani zotsutsa boma. Ukuku ndikuphwanya ufulu, ndipo nthawi zonse timakumbutsana kuti munthu aliyense amakhala ndi ufulu wake oti adzilandira chilungamo, makamaka pamene chilungamocho chikuyenera kuti chichitike. Ifeyo tikupempha ngati chipani kuti Madam Secretary General atuluke, chifukwa zikuoneka kuti mchitidwe wake wa zinthu, nkhani yayikulu ikukulapo ndi zinthu Masana Lachisanu otsatira chipani cha DPP, UTM, UDF komanso AFORD anasonkhana pa chipata cha Lilongwe Pongwe Police pofuna kukakamiza apolisi kuti atulutse mchitolokosi aKaliati. Pofika madzulo Lachisanu sizimadziwika kuti apolisi atengere liti mayi Kaliati ku bwalo la milandu kuti akawauze mlandu umene apalamula. Ofesi yoona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati mchitidwe oti anthu azimwa mankhwala okha asanayezedwe matenda ukupangitsa kuti anthu azipita mochedwa ku chipatala. Mchitidwewu ukupangisanso kuti kuzikhala kuvuta kuchiza matenda monga chifuwa chachikulu. Akuluakulu a ku ofesi ya zaumoyoyi anena izi pamwambo okumbukira matenda chifuwa chachikulu omwe unakonzedwa ndi chipatala cha Mission cha Ekwendeni m'boma la Mzimba. Zambiri mu lipoti la Patience Lunda. M'mawu ake, mkulu woona za matenda a chifuwa chachikulu cha TB kumpoto kwa boma la Mzimba Atulani Kumwenda anati ili ndi vuto lalikulu lomwe likupangitsa kuti chiwerengero cha anthu amene amachira ku nthendayi chizichepa. Akumwenda anati akuchita bwino pakayezedwe ka chifuwa chachikulu, koma sakuchita bwino pakuziwitsa anthu zakufunika kuti azipita msanga ku chipatala akaona zizindikiro za matendawa. Anthu ambiri nthawi imene amapeza kuti akupanga decision yobwera ku chipatala kuzayezesa TB, amakhala kuti mwina munthu uja wadwalika kwambiri, watheratu. Ndiye zimapeza kuti munthu mwina mangomayambisa TB treatment kanthawi kochepa watani, wamwalira. Sikuti wamwalira kachifukwa chakuti mwina cha ujeni chokuti mwina chifukwa chotamba mankhwala, ayi, koma chifukwa choti matenda aja apezeka mochedwa. Kumbali yake, ogwirizira udindo wamkulu wa chipatala cha Mission cha Ekwendeni Amtaski Mwenecho anati ngakhale tsikuli linakumbukiridwa kale mdziko muno, iwo anaganiza zolikumbukiranso chifukwa dera la Ekwendeni Ndi limodzi mwa madera amene kukupezeka anthu ambiri odwala chifuwa chachikulu cha TB. Iwo anati mwachitsanzo, chaka chatha pa anthu 864 amene anayezedwa, 105 ndi amene anapezeka ndi chifuwa chachikulu cha TB. Iwo koma anati anthu omwe akuchira akumakhala ambiri ngakhale kuti pali mavuto ena. Pa anthu onsewo, anthu 105 anapezeka kuti ali ndi matenda a TB, imene ikuonesa kuti ndi namba yayikulu zedi, because sikuti anthu amene anapezeka ndi omwewo chabe ayi, ndi anthu ochepera omwewo amene anabwerawo. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba, anthu pakatikati pa 400 ndi 600 ndi amene amapezeka ndi chifuwa chachikulu cha TB pa chaka mzipatala 14 zomwe zili pansi pa ofesi ya zaumoyoyi. Tsikuli limakumbukiridwa pamutu oti "Inde, titha kuthetsa matenda a TB". Dziko la Malawi likufuna kuti matenda a TB asadzakhalenso vuto kwenikweni pofika chaka chammawa. Ofwele wa TB olekwa kuchipatala. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupasirani nkhanizi zikangotha izi. Takulandiraninso kupitirirani nkhanizi. Ofesi ya Ombudsman yalamula unduna woona za malo kuti upereke malo kwa anthu omwe akukhala akupempha undunawo malo okhala kwa zaka 20 tsopano. Chigamulo ichi chaperekedwa Lachisanu. Mkulu wa ofesiyi, a Grace Malera, akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chinjeka. 2004 mpaka 2022, pamene alungu amazadandaula, ayike list yonseyo pamodzi ndi cholinga chonena kuti ationetse mtundu wa Amalawi kuti anthu awa, awa, awa akhala akubwera kuzafunsira malo koma samapatsidwa. List imeneyo tanenanso kuti asangoyisunga, ayiyike pa Chichewa chomveka bwino, pambalambanda, kupyolera mu makina awo a internet, pa website, kuti inu ndine inuyo muzitha kukaona kuti, "Ah, kodi ine ndinapanga apply 2016, ndilipodi?" Ndipo apange prioritize anthu amene wawa, ayike kutsogolo kwa wina aliyense amene atazimugawira maplot. Pakadali pano, komishonala ku unduna woona za malo a Precious Tembo wati wamva chigamulochi ndipo anapepesa kwa olakwiridwa. Process kuti malo akhale ready aperekedwe ndi process yayitali. Sikuti mangoti lero tipanga allocate malo awa, lero lomwe pamba kugawa. Pamakhala ma process amene amapanga involve so ma offices ena aboma. Sikuti ndi office yokha imodzi yathu ya Lands imene imapanga zimenezo zonse pakamodzi. Timadaliranso ma office ena kuti agwirenso ntchito yawo, koma zonsezo zimachedwa chifukwa choti zinali mu manual. Ndimetamba digital system zizionetsa kuti kodi amene akuchedwetsa ndi ndani, zili pa stage iyi, akuchedwetsa ndi ndani. Pamene kwamba poti inali ya manual, sizimadziwika bwinobwino kuti kodi akuchedwetsa ndi ndani. Koma kupita kutsogolo kuno, chifukwa cha system ya digital, izikhala kuti aliyense akudziwa zinthu mmene zilili, maso zinthu ziziyenda mwachangu. Boma mothandizidwa ndi bungwe la African Union Development Agency lakhazikitsa ndondomeko yomema makampani komanso mabungwe omwe si aboma kutengapo mbali pa nkhani yothetsa njala mdziko muno. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woona za mapulani ku unduna wa zamalimidwe a Boyd Hamera wati ndondomekoyi ionetsetsa kuti ochita malonda asamakumane ndi mavuto. Emmanuel Simpokholwe ali ndi zambiri mu lipoti ili limene akuwerenga ndi Fale Panda. Malingana ndi Ahamera, cholinga chenicheni cha ndondomekoyi nkuonetsetsa kuti pasakhale chotchinga pochita malonda komanso kuonetsetsa kuti chakudya ndi chokwanira mdziko muno. Priska Kachere, yemwe amagwira ntchito ku nthambi ya zaulimi, anayankhula motere. Kwambiri timamema anzathu amene timanena kuti a private sector kuti pomapanga invest mkati azikako element ina ya investment ku mbali yothetsa njala, kuti no kaya pa budget yawo ija percentage ina yake izikhala towards zothetsa njala. Zimenezi ndizothandiza kwambiri chifukwa chonena kuti tigwirana manja ndi boma. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la African Union Development Agency, a Iram Axba, ati ndondomekoyi ndi imodzi mwa nsanamira zitatu za mgwirizano wofuna kuthetsa njala. Omwe umamemeza makampani komanso mabungwe apa dziko lonse ofuna kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Malipoti akusonyezabe kuti dziko la Malawi likuvutikabe kulimbikitsa chidwi chowerenga pakati pa ana, pomwe ana ambiri akukumanabe ndi zovuta pa luso lowerenga komanso lowerengera masamu. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la National Library, a Bone Sangole, anayankhula izi pa mpikisano wowerenga mabuku a chaka chino ku Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Mpikisano wowerenga omwe udachitikira ku mzinda wa Lilongwe Lachinayi udavumbulutsa vuto la kuwerenga komanso kuwerengetsera masamu pakati pa ophunzira. Ophunzira ochokera msukulu zosiyanasiyana adaonetsa luso lawo lowerenga, koma zinaonetsa kuti ana ochuluka akukanikabe phunziro la masamu, pomwe olo mwana mmodzi wochokera msukulu 4 sanakhonzeko atafunsidwa. A Songole anati izi nzokhumudwitsa kuti kufika tsiku la lero ana ambiri akukanikabe kuwerenga ndi kuwerengetsera, kotero anati nkofunika ngati dziko kuchitapo kanthu ndi kulimbikitsa ana kuti azichita chidwi pa nkhani yowerenga. Apopo ndiye ndikhoza kunena kuti tikuvutikirapo ndithu. Inde, ndikudziona zono kuti pali mabungwe osiyanasiyana, angakhalenso unduna wa zamaphunziro umene ukuthangatira kuti kuwerenga kupite patsogolo, komabe zikuonetsabe kuti tikuvutikirabe. Nde ifeyo monga dziko tikuyenera kuti tigwirane manja wina aliyense, ntchito iyi isangokhala kumbali ya anthu azamaphunziro ayi. Mkulu woona za maphunziro ndi zamasewera ku khonsolo ya Lilongwe, Sophie Mthiko, anavomereza kuti ana ambiri sakuchitadi bwino pa nkhani yowerenga komanso kuwerengetsera, koma anatsimikiza kuti unduna wa zamaphunziro ukuyesetsa kupeza njira zosiyanasiyana kuti aonetsetse kuti mwana wina aliyense akuwerenga komanso kuwerengetsera pofika chaka cha 2030. Ndizoona kuti ana ambiri phunziro limeneli la masamu, lakuwerengetsera, nthawi zambiri samachita bwino, koma unduna wa zamaphunziro udayika kale ndondomeko yakuti ana aziphunzira masamu munjira yakuti akhoza kuwamvetsetsa bwino, ndipo posachedwa akhazikitsa curriculum imeneyi kuti tsopano sukulu zonse muno Malawi azigwiritsa ntchito njira zimenezi zimene zakonzedwa, zimene tikuzitcha Malawi National Mathematics Curriculum Reforms, zimene zithandizira kuti ana aziphunzira masamu munjira zophweka. Air Base Primary School ndi yomwe yapambana pa mpikisano wowerengera wa chaka chino, ndipo ophunzira omwe anachita bwino analandira mphoto monga mabuku, zolembera, pensulo ndi zina. Pamwambowo, bungwe la National Library inaperekanso mabuku msukulu za Chitipi, Sankhani, Njerwa, Air Base pofuna kulimbikitsa chikhalidwe chakuwerenga kwa ophunzira. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Izonso zinali nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 25 October 2024 pa Times. Muzakhalenso pompo mawa pamene muzamve kuti kodi ku Malawi kuno kuchitika chani, nanga ku dziko lapansi kukuchitika chani. Zakhaleni pompo mawa pamenenso pazabwere nkhani zina zimene zikuchitika mdziko lino.